Salnai saltam kakha tabukbo Nokgo kiphil yako Debi rong reang mungoi khoroksa bukho Nokgo sawi no ompi hatiwo rang karina thangnai hinui sawi klangmani phiaba Nokgo kiphilya tabukbo Debi rong reang Nokni borok kamini borok uanajak borok thangka tamo ongkha hinui tomungno o Debi rong reang no nugui tongkhe o kokduk number o screen o rwjago norok kwrwngwi sahori manai busai koijao joto lukurokno Debi rong reang ni sai lobi rong reang kami Ganga Prasad kami busai ni kokduk number wngkha 9612456757 norok kha gwnang lukurok nugui tongkhangkhe o kokdugo kwrwngwi sahori mano Mkha tung sumaya ni aung pipa za thang ni ha aro blog uyo property bi ngo thang aro pokuri kha baza phunai tu nai mano mai uyo nugya ke akhi hi phena thana pho matang ri biha fair ke biha jenuk nai ani message ai brino buno nuk nai rom ye ano sisa ai phone number call khe me ke chanai hyang khabe khube kabo ra kuri kha nke usa ro maro pai ব্যবসা থুনথানা সিসাতে খুলাইরা দি থামছে ইয়ো আনো 11:30টা সময়ও আং কল খেয়া বিঙ্গো লাইন বা চাতম খো রামে খো আরিং সাবনা কিকে দাই ফাইস্তি আফিকা নাই সিং তুমনি এরপরে সুস্থ ইয়ো আং 12টা একটা দেটা সময় কল খেয়া আমকে সুস্থ থা কে মোবাইল রো সিক্রাই খাং ইয়ে আং তে লক্ষ্য বখিয়া আর ফো খাতুন সময়নি আং পিপা যা থাংনাই নি হা আর ব্লগ ইয়ো property bi ngo thang aro pokuri kha baza phunai tu nai mano mai yo nugya ke akhi hi phena thana pho matang ri biha fair ke biha